MotoGP memasuki seri ke-7 yang akan diselenggarakan di sirkuit de Barcelona, Catalunya, Spanyol 2021. Hasil kualifikasi kemarin, Fabio Quartararo menjadi yang tercepat dengan catatan waktu 1 menit 38.853 detik. Disusul Jack Miller dan Johan Zarco pada posisi 2 dan 3. Akankah Quartararo menjadi juara pada seri kali ini? Inilah hasil race MotoGP Catalunya Spanyol 2021. Jangan lupa subscribe, aktifkan tombol loncengnya biar tidak ketinggalan berita selanjutnya.